Bungut yang sekai patung, mujuh, bungut yang bertanggal ke supe. Yang alam SD. Nggih. Mantal aku ngalem. Nggih. Jadi, ya. Bangun, Jai. Nggih. Aduh. Udah, bangun. Udah, udah, udah. Ampura, Ratu. Niki mémé yang tiada kita bangun, buana batis nika varises. Nggih, nak makelo batis kecicingan. Yén bocah mémé, mungkin ngelak, Nyai. Nggih, itu sampun penyakit aku. Nggih, makanya jangan ada, jangan ada banyak yang seger. Harus seger, Nyai. Seger. Pasti niki. Pasti. Oh. Wantah patut, Ratu, niki nak siap siaga, niki pragina luar biasa, mangkin ngayah Désa Rai, kayang benang bulan kan dadi sak rai yo. Menapa? Dadi watangan. Oh, asal wani. Wani dijawab watangan. Ngiring mémé. Nggih, yang ngiring kan malu yang ngiring. Ya dibuka, Nyai, mémé ngiring, Nyai. Kan pun kena tiang, eh. Wah. Ngiring. Eh, ayo aja kemo. Inggih, titiang sayaga, Ratu. Aja semawa. Inggih, dong, Bapak titiang purun doa, Ratu. Ulang iban Nyai malih tongos ditu. Ayo Nyai ditu. Lepas jojo, yang ini. Nah, kéngkén di alum ini ditu. Bibi. Luar kosiraten amerta. Wasira ramaya mémé. Luar biasa. Ri sampun sira ramaya mémé. Wosalakan sari nemu karo mantra surya layang suwan. Ri sampun wusan ngrasane mawastu, sari luna sawana ning kedo, kedo mati rai. Kalengnya manusia. Wonten kancen lawan setan. Dana penyanyiannya. Yaksa yaksi buta kala kali kala kapiran. Buta jangkitan buta lembut kiri. Buta sunyuatian buta sakti. Paduane ruyati kanan. Maka sami sumuyub subakti, sampun anggehipun i manusa, kadi rasa jin, gamang, setan, dedemit, maka sami nenten purun, nggih, ampun kadi mangkin. Wonten dewa, dewata nawa sangga, reksa, rokokos paduane lumiat. Taler batengan dewa, nawa sangga nenten purun, taler nggih Ratu, maka sami sira Ratu. Maupun sira Ratu yang pipi. Awehaken panugrahan Hyang Hyang Durga. Menika, duaning Ida Hyang Betari sampun polih panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga, nyuwun. Pinakaning Ratu Niraya, Gusti, lutrang jana kabaran. Sing ada lén, Ida nglarang anesti ana doang lancar. Mangkana juga marwirtanian sira. Pangayu bagia ritual sira iku. Wana putra sinunggal. Ngarandiaran lumangali. Padingane. Rasa angayu bagia ring acanan Ida Hyang Betari, duaning madue putra silih sinunggil, Dian Ratna Manggali nenten rai. Listu ayu tanana nyaman pada ikanang. Luar jasa Hyang Ratih. Wabrahmada ikanang lemah. Tanam sakla, ayo. Ampura ngulang malih lép wau ngrebek nih. Kangge dawuh titiang Ratu, dados matiosan judi Ratu Ratu panggih titiang kali mangkin. Bibi. Ya. Mabener eling kang sastra, rupa pineda kang suwa negara tan dados pasang. Ica, suksema. Ana kasa, ana pertiwi, ana cetana, ana cetana. Mangkana juga ritual Buddha Widi. Dadi otomatis apa? Pun sira walunata. Aduh, aduh. Sungsut ring sajeroning kayun napi sané makawinang Ratu. Pirang dina kunang lawas sampun. Ana pangwangsul pangwangsul. Nggak hujan, nggak hujan. Aman. Duh, Rai, udah dina, untuk penglaman itu, Rai. Sing ada, ekan, ekan, ekan. Rekriana patih badhe pinakaning durang manah pikanan Kediri Raja. Yan sapunika, punapi antuk mangkin? Kowe tanah, yan, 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 yan. Kangge dawuh titiang Ratu Hyang Betari, mangkin sapunapi atur titiang, mangda prasida titiang ngwanesan kadi asapunapi saking manah Ratu kadi mangkin. Kangge titiang. Yen kene punang wicana. Meme kang nantang bayu. I Raja Bidi. Mangkin ngomong. Pamekas né Nyai, sisia sayang ini. Jangan dilakukan kriana patih mati. Yan tan pejah, tan parisuka pucil. Inggih Ratu, wénten titah Hyang Betari kadi asapunika ring sikian titiang, sampun sumendya. Yén nénten prasida titiang nagih kadi asapunapi manah Hyang Betari, nista yukti titiang dados sisia titiang, titiang mangkin, titiang mangkin. Lumaku. Nggih. Kemudian kita melaksanakan kayangan dalam. Nggih. Wong itu siap-siap buka boleh. Langsung jadi penglihatan, ada madan bukan sedekah. Inggih Ratu, sampun Ratu sané mapica ring sikian titiang, mangkin mangda prasida titiang mamargiang kadi asapunapi saking manah Ratu. Ring Nyai Kidul sampun, yang nawani bukan pati, kesucian pinaka. Inggih Ratu, titiang wantah sairing, mangkin durus, durus Ratu malungguh bagian titiang sané paling. Nyai Kidul Ratu. Ring pemandangan berjalan nyaman lagi. Wah. Sekarang mau ke mana? Apa téh ané ngrani aku kéto? Icén lantas néné wéh ngaturang ayah riki ring jaba sisi niki magenah ring. Né saja ngaé déwék tiang oleh ngamilu banget. Saja tangkah énggal tangkil mahi. Apa buin ngedéh? Semeton ané jantan mitra. Sami pada semuanya. Udah tiang gini nih. Tepuk tangan baru bang semangat nih. Nah. Né panginanyang kerja bakti ring Ida sesuunan sareng sami. Sida nangkil ngaturang bakti, nyanggra ring semeton Ida Betara Betari nampak pertiwi. Terus saja, ngaé déwék tiang sida nyarengin ayah. Wéh, sing ora Tuhan Agung, tepuk tangan tuh segala luwih deh. Luar biasa. Biasa di luar segala luwih. Yén ke nganten ke kéné tuh, eh. Alit-alit tuh niki. Luar biasa, bes nyak melajah. Mana jawabnya? Yén maseken nyak melajah, ben bani nyak ke PKB. Seken. Saja. Sing ulung-ulung, aja nyak, aja ke PKB. Buat anak tuh. Untuk muncul nak wah. Aduh. Nih, aduh. Cek 15 aja. Wayan titiang ngiring semeton alit-alit duwé niki teh. Mangkin titiang teh nyak pada manyarata teh ngaturang ayah niki. Magenah beli jagat Kediri Raja teh baosan. Ngiring kadi sapamargan dané minakadi junjungan titiang. Sané mapesengan Kliana Patih Madari. Dané kalintang widanda, wicaksana, tur masih éling kén ajak. Tuh saja né ngaéni déwék liang manyarata dini. Kéwala liang matimpal sebet, oh, jelé matimpal melah. Tak saja rwa bidaya di gumi sing. Ngelah lantas cai déwék adi. Madan I Ketut Kartala. Yén dija kononé lakuna. Ajak ngayah pragat moria-moria. Misi manus. Misi masugi. Cek liang encung dadi jelema. Paling melah jani kau lempang sida ajak matimbang rasa ngatur ngayah. Ya! Kartala teh cai lain hidup. Kériang, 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 yén saja kudang cai, Dut. Pang sing sangkaning cai, sangkaning beli dini ret wibawa di Kediri. Énggal, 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 Dut. Nah, dini antos cang malu beli antosang. Antos sangkal di jalan yang beli oyong ini. Rahayu, Pak Godan. Kéngkén, kéngkén, kéngkén saja cara raos, hai, Gun. Dong ada awak bisa apa, apa, apa. Sing saja dadi raga ngadén awaké bisa awaké ririh. Depan Maksud cai korek-korek to ngancan to apa kira? Oh, bilang lu semua sampah itu ya angin. Itu semua itu kita. Ya, aduh. Gelang lu oké kadah yang jadi bajin. Nah, kéngkén sebenarné artiné to. Hah? Kéngkén? Sing munyi sih, deh. Wéh, kurang émbér, apa émbér iya, kata kedua. Dasar banyu deh. Benar munyi, deh. Memang kaya. Aduh, aduh. Nah, kalian banci angkian malu, ya jangan negen jelema ke rumah sakit, lihat tadi, nah. Kalian banci lu, ha? Ha! Wah, wah. Ya, énggal, nah. Wah, ngomong énggal ini. Wah, hati keras énggal. Aduh, aduh. Kéné yén semua panjak-panjaké krama né jagat mitra né semua ngaturang ayah. Aduh, né semua nyén nunut nyén tapak ing Betara. Aduh, nyén saja. Iraga, hah? Iraga nyén rauh adil. Benar. Adil, adil, adil. Yén ija kadén diundang ada aku ini. Kusengan menang matane. Awak-awak mata lalu. Awak-awak mata. Wéh, penyingat, penyingat. Ibunda asal maya katangkil, melengeng ulat, melengeng nangka, yang mas dina pada-pada malu ke puri. Wéh, ini nak sing depan bagina. Kira apa tugas ketuan? Sing pesan kena banyak ingatan Gusti, nah. Wéh, Gusti, Gusti, awak-awak, Gusti. Wong lah, dulu-dulu ke mesin banyak ngaku-ngaku, kan ini. Gelas suba Gusti Patih dini di Kediri Raja, dané nyéngcéngan jagat Kediri Raja né. Oh, tukang céngcéng kuwi Kediri, koné. Benar. Tukang céngcéng Sekagung, koné. Ah, tukang céngcéng Sekagung, koné. Ini. Céngcéng swadarman cainé mamarat kang dini. Patut sepak pajenengan gelah, apang macihna saka medal gelah. Dané Gusti Patih né luwih suara téh. Dah sugra banget titiang, Bu. Caha-caha titiang sareng adin titiang nangkil kadi ratu. Mangkin punapi nu ngecék titiang nangkil palungguh ratu. Tepat pajenengan gelah, eh? Né saja pang macihna nyén. Ih, sapa medal dané Gusti Patih. Suarang di wong nyén. Ih, menék beli berangsur, eh? Nah, ya, sambil dan yang menegak, sambil dan suara ngenongnya. Ambil juga. Suara. Ulah muni pesan. Awak ci lebak jeneng gelah to? Ados awak gelah, ya, Pak, bangun. Gelah mana lebak? Inggih, sampun, sampun. Ayo, dawakan. Wonten suara dengan mendapat sinan. Allah, Ratu Daging Medal. Terus. Siaga, ci, siaga. Inggih, kapan, kapan, cara kau, maka kalian tuna, siaga ngiring, sampun medal, terus, terus. Waduh, sampun tajak, sampun Mas Bangun tadi, aris, aris, Prabu Ratu. Iya, sita Tadi? Ya. Aturang bungut ciné. Bungut tiang aturang ja, tiang bungut tiang, eh. Matur, Ci. Matur, eh. Karena bungut beli angsa gitu. Kan bungut angsa aja, yang bungut kena, eh. Yang atur beli bungut beli. Hah? Dia bungut. Itu. Wah. Eh, jangan. Pada dua, dua bungut. Eh, jangan. Lu udah. Yang juga yang tukang kelas dia pagi gas, engal pesan apa? Sugra, sugra nih, ya, lu. Ada tuh, kalian sama dua santap. Matur, Ci. Oh, gitu. Matur, sugra. Ya, Ratu. Para kanggo Ratu sareng kalih sampun wénten iriki ring ajeng linggih Ratu. Babarate wénten kadi tel wacana sané sida katingal olih titiang sareng kalih. Terus. Saja sarat gelah muka sana muka cai ngadadan. Apa ngada-ada gelah ini mati mau dirasa. Mereka itu ada bawa sudah sang Prabu. Bangun di bancinya. Durung kita bangun, yang tu. Hari Senin kita tunggu dia. Bangun, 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 Dik. Bangun, Dik, ya. Oh, ini, ini. Itu ada. Ada dia wacana kita jadi Pak. Ampun. Oh, gitu. Bangun, sih. Oh, ya, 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 saya tuh, ya, nabrak itu dengan kaki dia, oh, wacana anak Ratu. Lurus, lurus, lurus. Titiang sampun sayaga sareng kalih dengan kami sampun. Lurus, lurus. Dan. Terus sing ketemu jodoh, ya kayaknya dendamnya mana? Ida lamun diboleh anaknya babeli apa nih? Ingat, ingat. Lempet ya dah. Ayo, dong, lagi dong. Tahuan kan? Nih, Indonesia. Eh, nak bersaing. Cuma nak lulung ada neng boh pocong bel. Saya erang. Weh, jangan sing madan cong bel. Iya. Bahasa Inggris saja. Oh, gitu. John Wet. Ai, tadinya nih John Wet. Oh, ini mah kembing tuh John Wet. Bungutnya karbit tuh, bon. Ah, ai, nggak bedik ya, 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 motor panggil ya. Ah, ya, Ibu. Ini sih tengahnya tawani. Wih, nyaman sama ini sih tawani. Tukang acung. Wih, jangan salah ya, dua mengenai kau ini, nah, wow. Orang kancung. Ah, dia nak dua, dia nak urus sendiri, dia dari makanya apa namanya, pesan. Allah. Oh, awak kali, wah. Ayahnya dia rayu. Ya kawan, gitu. Nama dia ini penasaran, sih, namanya. Jaga jadi. Nah, dia, sama pikir sama ibu, yang di Pura Bukit itu kan ada sesolahan, sama dikir dia, nonyang di mana, apa, dia lempar ke amah, kan ini. Amahnya. Ya udah, sana sih, gitu. Mau pindah, mau pindah. Iya, iya. Kija bulane sing uli kaja kalito bejalane jogati. Kija ke bali sing uli HP mati, WA sing bales bali. Gas, gas mau kipas. Beli makulino, sing mopokin ilu. Jangan masih bener. Ngalih rejeki lu, pang beli ilu, kéto sayan beli. Kapining ilu, demi cinta beli. Pamani, pamani kuyuk. Ada mi, demi apa mi? Demi cinta mi. Beli saja paling kuyuk ini lo. Bandingan, Bo. Adi sama Bo, setelah hidup sama. Wah, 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 wah. Ngomong mémé, Bo. Mémé, Bo, mémé, ketemu gitu dunia. Wah, kali Bo malu. Adi hari libur beli, pantes beli mai, jadi lagi. Coba HP mati, jangan bosan beli. Kata penuh, kue si bos beli. Curut-curut sama. Aduh, yang hijau ada layangan lagi di pulau. Selat kolong jalan, apa halus ada dunia. Dia kaget, dia bungut, dia selat nih. Ngalih jukut di punyan jamal, beli tambah di apa sah, beli kecil dari jamal, yang sudah betul yang apa sah. Wah, aduh, barang bangkong, musuh aja. Barang bangkong, barang bangkong, naon lagi, nah. Ayu nganga, ayu ngingih, adi ibu ya berbatu, yang sing sakit hati, putus cinta di pangkalku, yang sing sakit hati, putus cinta sakit itu. Kéto yén adu, putus cinta ya sing nyak ya malu. Kampanye. Kamu udah nyoba nganten. Ayu nganga, ayu ngingih, yang sing sakit hati, putus cinta sakit. Ayu nganga, ayu ngingih, sakit hati, putus cinta sakit hati. Eh, kapan nih, teman-teman, kita? Itu marah cinta opi ya, Cak. Cang bingung, cang éwah. Pak Bébé ada ngigal kamu, aduh, mama. Kayaknya cara nyunyung ada song. Sira madué daripada rai, dah ayu, dah dipuniki. Déwa Ratu Agung maka kalih kancana buah bunga nyugaté itu yang nyangkeh. Duh, Déwa Ratu déh. Gandang renggang model layang. Waluya Sunaria buah angin. Ya, lihat, keor, kata tuh. Banyak kenal. Hah? Tidak. Kemudian tadi jadinya kan tadinya lawan yang mau gendeng, lawan. Jadi cuma dia takonné ya. Séré kelantuan pesan ukuran kan, gitu, jadinya. Ya, niki sampun calon becik niki, Bu. Jero, jero maka kalih, sudah kena sapa sira jero né? wewidangan ditu Jakarta niki raja. Yén ngono té bagus né. Yén nak sing dot, yén nak sing ketaun, apalagi raga lantas dadi dedara gitu. Mangkin sapuniki, duaning sampun nunggu bidang sapasira beli, nggih, titiang mangkin. Yén yuh sarat kayun beli titiang, titiang wantah ngriki, sampun mau presiden penyakit generasi titiang sampun. Mangkin sapuniki beli, risampun beli ngajak titiang mrika mawali mriki. Ritatkala beli sareng titiang nantap banten berkabeh, mangda prasida putra titiang sambung upah telu. Sakémaon sapuniki beli, risampun beli prasida ngurung titiang sambung upah telu, mangda prasida beli nagih. Putra Prabu ring Erlangga, nika salah dengan titiang anggen titiang penyegahan batis, Mari, cai nah. Da cai cangkah cumangkah, waké mula irarung yén sing mula ulang utusan Ida Hyang Betari, sing suka mula waé yén sing ira merecek, mung jagat dadi raja. Oh, jelas yang budaya, kéné itu menjadi pantas. Kami tangan raya, Mak. Ya. Eh, jeruk dong, Bel. Empung, jadi adi kang model ini, model tak siap, udah tak titik nih. Awas, tadi. Dadi macam-macam sama pedang kepunan poh, aku sama tadi ya. Macam-macam lain. Abot, abot di belakang. Bila perlu, ayo di pesuang candi itu abot. Tanggal 30 titiang bulan April. Tanggal 30 titiang bulan April. Mangkin awak-awak titiang Ratu, yang petani sesuara titiang. Sampun prasida titiang matur wali mangkin saking Kahyangan Dalem durus-durus medal, Ratu. Mangkin awak titiang Ratu, malarapan suécan yang petani ring sikian titiang, sampun prasida titiang asoran ipun Patih Mati. Sampun buka mangkin ipun Patih Mati, malih jebos manten padem ipun. Inggih titiang. Margi turi tuas rama yang ini, papan sampun sida kasinan. Wali wadu kendara masur pun sida kasinan. Sampai sana. Inggih Ratu, ya kadi. Lomakane sida kasida. Tengah kawan sira. Nah, sisianipun ajak makejang, lenda, lendi, wasisa, kéto masih makejang. Mangda prasida jejani sing kéto nangkil di ajeng Ida Hyang Betari. Inggih Ratu, yén kadi asapunika mangkin énakan lunga, bagiang titiang dauhin sisia bersama. Eh, lala ade kok ajak makejang lo. Lautang-lautang dadaban nangkil di ajeng Hyang Betari lo. Mai nangkil, mai nangkil lo. Nanging Allah titiang Ratu, maka sisia prasama sampun nangkil mangkin durus, durus Ratu mawecana. Nah, nah, lo, duaning mangkin sampun siaga. Monggo niki sida bersama lautang-lautang matur loh. Inggih, aksi-aksi sembah sisia makasami Ratu, kadi apunapi, kadi apunapi mangkin Ratu. Yén sisian mémé makejang. Lawan matané dangku wénci, pangiwuh, pangliakan. Nyungsang rombong. Nyapung kanang peti. Nyapung kanang peti. Inggih, titiang. Yén di bidang nang kacang liang. Kadi asapunapi Ratu? Nyapung kanang. Wantah patut yén kadi dumun. Sisia makasami rambutné panjang lantang, kadi kenatang nyapu jagat. Jani orang ngiri bonding. Né sing ngiri bonding mau tetok mau belangkas. Jangan apa gaya. Nggih. Akar belajar ya, ke salon aja. Nggih, niki paling ujung ke salon. Rai, tadi terus anu sepesu. Wéh! Lenda dateng bapak. Nah, lenda, lenda, Nyai. Nah, kéto masih Nyai Lendi. Nah, kéto mai Nyai masih buah sirsa. Buah sirsa. Buah sirsa. Ampura, pikiran. Tadi kita ampura, pikir yang, tadi kita nak kebos pikir yang es jus markisa gitu. Ibu tadi punyanya. Watakang sisia sadaya. Nah, sisia ada mangkin dumun Ratu niki boyong sing ngelik. Ini apa itu nih, Ratu? Ini kenapa nang boyong ini? Aduh, ini tiang nyonyo gitu, bener. Ada nyonyo sama si coklat. Bengkelan kena kanan depan terus. Nah, melang jadi bébék kan kuping nyainé aja makejang lo. Opon ramaya mémé ka Biapara. Jani-jani mémé ka Biapara nyén dulu. Woro kakene kanan kadiri raja. Yang kan teman mau yang lelah. Wati lama lembu. Ayo kita pamulih. Banyak barang. Nah, tulungé janiné mémé lo. Duaning mémé kasungsut kan jani. Pang sida ja mleget jagat Kediri Raja pang dadi paguyang warang. Kénkén, sida tan sida, lautang nyai matur lo. Sida nyai matur lo, matur, matur. Maka sami ngiring Ratu. Napa kéto? Bos lihat masih layang ya, Bos. Wanyung sang mangga. Wanyung sang mangga. Tawang saja kéto, kang sing bocor, cainé melajang liang, lo. Jani, jani, jani. Nah, selempang-selempang layana, tenteng neng batis lo, bangsa. Jani, jani, wédé kumisesa nyai, dadi apa nyai bisa? Pakai foto nyai belajar di tiba-tiba tuh. Agi, agi, kita wata saya lagi. Dong basa-basa, dong blende di Payangan. Nanging pang dasa terbang dina wong kayangan. nak mati. Cuman dia nak belum, dia. Ya. Nah, dia ada ni bahas rumah ni. Sing ada rumah apa? Ya, apa mati? Ini tinggal. Raga mau ada sini nih. Mat tugas kéné, tugas kéto, rombongan. Liut. Aduh, raga ngelah timpal nih, madan di sini. Oh, mesu no, jangan, jangan. Woi. Nah, adian yang itu nah. Sama kena dulu deh. Gare, gare. Lo nih. Anu, pengalaman kuwiné. Apa bahasanya? Apa? Iya, Sul. Ada, boy. Boleh tidak apa kalau kau? Buat, buat. Woi, guys, kita coba. Hei, lagi gendeng. Woi. Apa pernah nutup kéné gumi? Aduh, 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 tak gede, aduh. Aduh, iki, iki. Gale ya. Gale, gale. Balian, balian. Nuju dina kajeng pinuwun. Malu, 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 malu. Gegen, gegen, belum, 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 ha? Ini lo balian, ya. Asik, ada lén nih. Balian belum kencingnya, apa nih? Jadi bapak rumahnya. Sasalu. Mapan itu sesinggitan. Iya, begitu. Maring Setra Gandamayu. Paksa menuju. Kebenar, kebenar. Kebenar, kebenar, kebenar. Aduh. Om Swastiastu. Ida dané semeton makasami ring jebak mitra. Nggih, tiang sebagai pangayah anyar ring Pura Bukit Mitra, pangayah anyar. Niki lakar undang. Niki pasang badan tiangé Butur Mati. Ring dija ja, sira ja madan Ni Luh Mistrian Jana. Ban meli, ban melajah, katurunan. Mai jani liak, keto kesaktian duwé dini. Ama mata-mata niki. Ring dija ja maguru. Keto jani niki. Nénten tiang ama mata-mata niki. Tiang dados tukang undang niki. Ama ring dija ja. Siap tiang dados bandara. Asik idang ini nama di merempat antosang. Asik idang merempat, dia memuat tiang. Asik idang rumah tiang dipilih, kan? Dadi alih kamu. Mungkin diserahkan duit. Ya, kadung, mangga. Panten bocor tiang niki. Undang duwé niki. Ulian melajah, jak sangi kadang duwé mangkin. Panten kenyel tiang lang gelur ring jaba pura niki. Mangkin, mangkin sira ja. Bisa ngeliak gedung mriki nggih. Sing idang ama tukang undang nih, canang bilin nang. Yang sing idang tukang undang nih. Pemuda dia ini berpancingan. Gila dah. Yang bisa tuh. Iki pengayah dia kenapa dia suat, benar iki? Aduh, gila dah. Iki yang gimana? Kepintuan mangkin, pakai bocor aja. Dan jauh di jalan yakin kan bisa udiang. Bocor melajah itu. Dani beketul saktiané. Yang ijo ja. Manten bocor yang niki ngundang duwé. Yang sing nyebak Gianyar. Mai, mai. Amah matang tiang niki. Manten bocor. Yang sing nyebak Indonesia pun kaundang dia manten. Hei, manten bocor niki jangan. Matang tiang niki. Dos, ini dos. Iya, dia guru. Dos, manten. Liak, liak, mai liak. Jangan jadi monyet. Jadi celuluk. Tes, tes, tes. Lihat, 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 lihat. Lihat. Kan? Eh, saja yén jagat suba ngrubug tidak ada. Hah? Jani bah, jani gelem, yén saja bensem suba sing. Nah, nah, pesan dari para orang. Oh, kénkén apa teman madaya yén kéné, kéné bumi. Mara iraga duéné mendekati Gusti Patih suba kasor. Nah, wénten yén tel wacana tami, nggih, banyak-banyak pekerjaan suba pada kumpul, nggih. Lelah bisa mangan pati tengah. Kénkén apa nami raga madaya? Pati sanyo. Hah? Kénkén buat kena tadi. Lé saja jani kéné nyén, Lun. Ada yén wacana dané Gusti Patih yén. Arah, nah, to. Pang sida jani dané Gusti Patih panggil ini. Wéh, dané kapeng wijang ini. Benar. Dan sing dané wong patane sing wijang yén cang ajak ini. Nah, cang kasor ajak ini. Nah, benar cara nawa cai. Lamun kéto, melang yén jani aliang bahan si tegak. Dalih beli tegak masih. Nah, dalih tegak, tegak, tegak. Inggih. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang aran dané Gusti Patih. Titiang cerakan Palungguh Gusti sareng kalih sampun wénten iriki ring ajeng medal aling-aling Palungguh Gusti. Durus-durus mapaumuran Gusti. Wani sampun tajak Sang Hyang Baskara Dipati patut dané Gusti Patih patut medal atuh. Eh, warung ini mana, Kak? Sing nyada lén yén ri sapamikiran dané Kriana Patih dan Sekara Manguna. Benar, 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 benar. Ya, ya, titi pindah ring Hyang Wida. Maluan tengkarang kediri diraji. Nénten wénten sios pinaka amal-amal ratu, pinaka tabeng wijang, pinaka tameng dada ring jagat Kediri Raja. Dewa sakuang langsung ikon Raja Pusaka. Ori sampun Palungguh Ratu, munggah kaminakadi Raja Pabusanan. Aku belum aku Candirwa. Aku dengan anti-anti mas merah hijau. Sarwa bungah minakadi gamel-gamelan sarwa pabusanan Palungguh Ratu. Lur dadi suwangi wangkolan dadi wangwani. Luir minakadi Sang Hyang Kalantaka, Sang Hyang Siwa Nataraja, ri pamikiran Palungguh Ratu. Wali cerakanku makruaksana. Inggih, inggih, titiang cerakan Palungguh Gusti sareng kalih. Ya. Betara Mabril. Duh kapan caraka maka kalih tuna yatna, tuna siaga. Tiang sampun siaga pisan ring pamedal Palungguh Ratu. Iya. Ya. Hei, Déwa Ratu Agung. Tangkil, tangkil. Tangkil, tangkil. Ya. Oh, bukan. Wah, di depan pemedal Palungguh Ratu Gusti Patih, mabawa bukan. Bawa wibawa tuan mangkana. Pesan, pesan. Iya. Iya. Ya. Enak cetara kena ri sapril serang patih kaya-kaya mati. Hut, cacadin, cacadin yen pamedal dané Gusti Patih. Ya. Ya. Amit atur maring wadana Gunung Giri Parwati. Ah, ya, di Gunung Giri sampun nika tatios Sang Hyang Gunung Giri sampun melihat itu langkir aku. Yang, yang itu langkir, yang putra Jaya menurut. Inggih, putra Hyang Jaya. Patut pisan iki. Oi. Ya. Oi. Oi, oi. Wibawa ada. Oh, wibawa pisan. Patut. Ayo, amuji kita, Cak. Énten, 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 muji-muji, énten, nggih. Siap. Ya. Ya, ini alat. Wah, ini aku sudah. Apa tuan muri samaya sira tuan kaya-kaya mah? Déwa Ratu Agung, amuk pinaka titiang ngantenan ring pamikiran dané Gusti Patih. Enak pada cita negara. Anu ini kita mulai. Titiang tan purun nyacanan kadi Palungguh Ratu, ring dija amet titiang kadi pamedal Palungguh Ratu. Amet akan mari wani kang madang ikang samudra. Hei, yen rerehang titiang, uri tengahing samudra agung aja. Ya. Waluya Ida Sang Hyang Baruna ngalantara mapara ada ring atan Palungguh Gusti. Hyang Baruna Brahmana. Sayuwakti linggih Ida Sang Hyang Baruna mapara ada. Ida Dewani ikana luah ingkang samudra. Patut, patut, patut. Inggih, ya. Wah. Ya. Enak pada tangian Gusti. Bangun, iring, iring. Para wajah wari sirang patih kaya-kaya makin. Ibrahim, alumaksana, Ibrahim. Lurus, lurus, marga di acara kau makan kali saya. Aduh, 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 aduh. Loh, kapan celaka burung putus lagi? Ayo, bener korek to. Siapa? Iya, jadi hantu. Titiang Carakan Mangkukarang. Pangayu bagia ring tengah sira Tuhan kekayangan. Sira arep amawa kelawan. Kénten naler titiang Carakan Ratu sareng kalih marasa énggal, marasa demen, sida prasida tangkil leres Mangkukarang. Ampun, Carakan. Kéwala, yukti rwa wineda yunitanana pasang. Ana suka muang ana duka. Apan ana wicara rahat wibraya katiba dening kita. Napi-napi pinaka wicara, pinaka orti sané sampun pireng Palungguh Ratu. Apan yukti ana wicara pariwara Kediri diraja. Rogana kanang suwa negara. Eh, né yang berita duka, Dun. Kéné, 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 Dun. Hah? Ini sepemenggalan baos dané Gusti Patih. Rong gumi ini di Kediri Raja. Tuh, sané baos sané dané Gusti Patih. Siapa yukti nimitanian mangkana? Guru begitu. Guru nata nana puane. Suangkaning pangrisan wateka sisanya silu walu nata. Ya, Ratu. Nénten wénten sios kadi pawacanan Palungguh Ratu. Ya. Niki wadah gegaén sisian-sisian sira walu nata. Oh, bener. Pesan dong, Ni. Iya, iya, teka nimitanya. Waktu sira nare sing Kediri diraja. Anuta serang patih Taskara mangda kaya mangke. Nika mawinan Palungguh Gusti mangkin katangkilang kautus mangda sida mapak makutang kausahan. Wah, bener. Apan ulun marengan suwa darmane patih Darma Mawir Puja. Oh. Kon pinih-pinih dewasa. Swadinane mangke juga. Ulun wipraya tumutep mariwara nang tirah diraja. Mapan minakadi swadarman amal-amal Ratu pinaka nate patih ring jagat. Ya. Patut minakadi ngamargiang swadarman. Angwerang ikanang petak janu makabehan. Angwerang gede ikanang jagat makabehan. Nggih, nggih. Ana sida hangola sakeda. Suksekal maring anda wardaya. Sira nare sing Kediri. Mangda sida, Ratu, muales yen sakit kayun sira Naranata niki. Yen kene kanang wicara. Inggih, inggih, inggih. Wanti atuwur geni katibane ujan. Wah. Apa-apa kodane sira. Wah, sekarang mau kaya kemana? Luar kati api yen siang nangis kenten. Ya. Kabar-kabar api siang anu. Bener, Siraga. Inggih. Sawandi dalam api juga. Inggih. Muncul pada dalam dira, dira. Inggih. Terus mangga kita sini. Apa ramanya sira manunate. Ah, mangga pang tawang kaya walunata sira. Iwala ayu turane variat nempuk. Oh, inggih, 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 Gusti Patih, titiang caraka maka kalih sata satu saya, Gusti Patih. Walu nateng dirah Gusti Patih. Eh, walu nateng dirah, nak ibu dewa. Mantep, ibu udah. Iya, iya, iki kabeh wicangi kanan Kediri diraja. Antosan, antosan, nir suba dulang manggap jagat Kediri kang negara. Wipraya mapakramanmu kaya kelimang. Eh, saja kang mapas yen kawisayan dewane. Iya, iya. Sini. Ratu sampun wénten iriki ring ajeng Wangsakerta. Mapan yéki nyampun nyaluk ikang Madé Alingkar lan. Patut, patut, Ratu. Makuat suaran sono. Pangulun maring Tebing Indonesia. Wéh, akéh jakti niki puniki pangulun sarwa gantung akéh niki. Ya. Ya. Menawa yéki pinaka panyandra lampah pun sira kuatur memang. Nggih, titiang Gusti. Ya. Ayo semuanya kita cerah. Yan sampun ninihang darma kaya kaya mangké. Ayo, ayo, mawon di kita cerah. Yén sampun linggih pinaka darma sadu kapatutan punika sampun yén jejeh Ratu. Ya. Nggih. Enak, enak. Ya, ya, ya. Wah! Ya, ya, Gusti. Ampun, Ratu, maring ancak-ancak pirak dirajut kaya tembak. Sampun wénten iriki ring ajeng aling-aling umah ya walun ateng lirah. Anu taru magang maring kelira. Wah, ini ada kayu gedé ini, Bli. Sampun cihna, duh, umah. Iki mamaran kepuh randu nurun nateng oleh pinaka panayuman sing wali nateng. Niki kan wénten sios mawasta kepuh randu pinaka cirin umah ya walun. Aku kinaka sarwa khusus manusa punya. Wah, Bli, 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 Bli. Pak, atau Pak Lantek, basang wayah, basang buta. Timpo ati baru kata ki. Wah, tuh. Ini kuyatan itu tadi. Mari matian karo aku yang patekin rasta maha buta wija-wija ini. Ratu, ratu, rasta maha buta wija-wija sana pakrau-krau di kan petén tu. Mari sore karo. Ring petén punyan kayu ageng. Aku adungan-dungan. Luir kadi pergi. Ya galih kang wong pecah. Akéh punika galih, akéh punika dolang tengkorak, jatma manusa sané sampun pejah, tu. Walu lagi. Walu nadén ira, yo. Waliat yo begitu kaya mangké. Pangamong ikanang jiwa pramanan. Melang saja maperdiaksa ngamit jiwa pramanan Déwa nah. Ya, ya, niki serang pras kada mulia. Sampun baru kemudian kau saya. Dari sini, dari sini. Nih, saya jelen. Sira kriyana patih Taskara Manguna, nak suba nawang yén kausayan kabisan Déwa. Kita nglarang aji pangiwan anu anesti nerang jana. Déwa sing nglarang aji pangiwan anu anesti nerang jana. Wong mati-mati wong tanpa dosa. Wah, dia mau mati-mati wong tanpa dosa, makejang. Jangkatnya berhubung pada kita lihat. Iya, iya, aku dosa kurang ati olah sirewan. Saja liunan pelih Déwa nu betis di gumi, paling Déwa nawang. Déwa yaya tinggi. Binatang kabeh wijang mana-mana Kediri diraja. Wéh, wéh, dipanggil sama temen kan? Aduh, pengrauh dame Gusti. Nggak berani dia. Adi wis anangkat sira nares sing Kediri diraja. Yan rembang bahu kiwa kawan luar. Masakan pun wibo terang. Ana ugi hadapakan rumah. Yén sing, yén saja pegat tangan dané Gusti Patih buka kalih. Tangan pasangan dané Gusti Patih sing pegat. Sing doang saja pasti buta yén déwa nak. Lah, kalau Iki saudara kuwi prayoga masas. Lawis saya ngerti lagi. Mas, mas, tekan lagi. Lah, saja kawin. Ayo. Lagi. Cek, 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 cek. Ampura titiang ngojah, Ratu. Hé! Baskara Maguna té déwa, sombong saja tekané déwa, ya. Kéngkén, kéngkén. Ayo, aku ini otor begitu, waduh. Pakai sampun apa sih, Pak? Ya, ya, jadi sekarang Baskara Maguna. Datang ning Kediri, prayu apa tempat yang kaya tadi. Ya, waduh, yang temu kita. Pangamun terang jiwa penonton. Suak sandi. Dadi kita mabangga Melayu. Apa katon dan kau? Iwalu nata kau. Baskara Maguna. Makarasa madékta pamisasan kau. Yan mangkéné ulah kau. Né anték aku sira. Walu mati. Wah! Pangidar-idar, penyalonaran. Ayo, Utara. Wisnu asung karana. Lakon liya. Aku pangkat. Ayo, dang rupanya. Cakra. Batara Iswara asung marang. Agon dia. Aku mati. Suweta rupanya. Wajra sejatane. Batara Brahma asung marang nugraha. Agon dia. Aku masih. Mangrupannya. Aduh. Batara Iswara. Edar, rupanya. Naga Pasa. Senjata. Oh! Oh! Ya, betul. Ring madya. Hah? Getaan, getaan. Eh, ada lo. Sisian, sisian. Aku mari. Nyelorong. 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 Iki wénten ketapan. Ketapan. Tarik, tarik. Bobot, kita bobot ke dasar. Kita melekas dari Banaspati lagi. Yan mangkéné ulahnya. Né antek aku sira. Di walunan nang. Dan sida nanang, angasoranaken. Tulung, tulung, ya. Aduh! Tulung, tulung. Dan prasida, nanang angasoran. Taskara Baguna. Santukan Taskara Baguna. Sampun matepan. Banaspati. Oh. Oh. Mangda Ratu ngertayang sira kalimat. Wadiang punapa kita ketemu. Siapa seterusnya? Mawit niang tekasor. Monggo. Sira Hyang Betari dipraya duwet satu. Mapan aku sampun. Orang rezeki kenang dia Betari. Durga Betari, Kala Betari, Buddha Betari, kon marang lawan salianku. Ong ngomong luar kena Sang Hyang Panca Musika, luar kena Sang Hyang Durga Betari. Asira sejati. Pinaran Sang Hyang Agung Kala. Asira loro pinaran Sang Hyang Agung Kala. Asira tri pinaran Sang Hyang Tiga Sakti. Asira papat pinaran Sang Hyang Catur Buana. Asira lima pinaran Sang Hyang Panca Surya. Asira enam pinaran Sang Hyang Saduata. Asira pitu pinaran Sang Hyang Saduata. Asira pitu pinaran Sang Hyang Saduata. Asira siwa pinaran Sang Hyang Saduata. Asira dasa pinaran Sang Hyang Saduata. Asira satus pinaran Sang Hyang Saduata. Irika maka kemudian kumakanang jagat. Siapa yang turun? Lawan sira yang mencari ini. Saluaning dewata pada saluang kaduhan. Nadyan kasidan. Panas! Rangga Dewata! Sira sida ngasaran sira itu. Luar mangke pada ingat juga dengan itu. Macam tu kawan. Sira sing Betari. Berarti, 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 berarti. Wanaspati Raja, Raja. Aduh.